A ver si le paso uno. Pero mire nomás, qué coincidencia, dígame, ¿usted también se dirige al trabajo, payasito? No, voy al trabajo, payasote. A ver, payasito, mejor dígame, ¿cuál es su comida favorita? Mi comida favorita son las setas. Ah, o sea, ¿le gustan mucho los hongos? No, me gusta la sopa de letras, especialmente las setas. Payasito, a ver, mejor dígame, ¿qué es lo que más me gusta a mí? Este negro. ¿Qué? No, digo que este negro lo que más le gusta. Deje usted de andar de corriente, vulgar y grosero, y mejor dígame, ¿sabe cuál es el santo del final? ¿El santo del final? ¿Sí, usted sabe cuál es el santo del final? No, ¿cuál? Pues el san se acabó. Buenas tardes, señores, señores. Como pueden ver, nosotros no somos grandes artistas, ni mucho menos grandes comediantes, pero preferimos andar haciendo este tipo de cosas, andar de malandros, de malvivientes, quitándoles sus pertenencias, robándoles su dinero. Preferimos sacarles una sonrisa en lugar de sacarles un susto, ¿no? También esperando que nos puedan apoyar con una monedita que no afecte su economía, ya sea un peso, ¿no? No me coopera. ¿Te gusta cooperar? No, si te gusta cooperar. ¿Te gusta cooperar? No, no me coopera. ¿De este lado? ¿No? ¿De este lado? No, nadie. ¿Nadie? No mames. Pinche gente más agarrada, cabrón. ¿Te cae de madre que ni un pinche peso, pinche gente? Bueno, pues debimos repasar los chistes antes, ¿no? Creo. Digo. Bueno, a la verga, ¿qué? Repasar los chistes antes. ¡A ver, hijos de su puta madre! ¡Se los dijimos por las buenas! ¡No quisieron! ¡No las se chingan, pinches ojetes! A ver, tú, carnal, échale. A ver, todo échalo acá de este lado. Todo, lo que traigan, lo que traigan. ¡Vas, cabrón, ayúdame! ¡Vas, tú síguele manejando, carnal, tú síguele manejando! ¡Aquí no pasa nada! ¡Tú síguele, carnal, tú síguele! ¡De este lado, pinche madre! ¡De este lado te están! ¡Jala todo, chingada madre! ¡Acá, este hijo de su pinche madre! ¡Órale! Tú síguele, vete orillando, carnal. Perdón, tú vete orillando, poco a poco, carnal. Eso, ahora sí ya nos bajamos. Por aquí nos bajamos, eso, chinga. Pues señores, esperemos que les haya gustado el show. Ahí se chingan un bolillito para el susto. Pues, ¿qué crees? Me ha dado 2 pesos, cagada 5. 2 cacas. Mira, güey. ¿Qué? Este está chingón para ti. Ah, quédatelo. Sí. Okay. Pura chingadera, Erizo, nos tocó, ¿eh? Ni un iPhone. Nomás lo que traigan de saldo valen estos. Mira, güey. Espérate, pues no es piñata, hijo, te lo estoy enseñando, chingo. Circus Show. Como en Las Vegas. Debe ser uno de esos pinches casinos, ¿va? Mira nomás, hinche moloteco, ¿eh? Mira nomás, hinche moloteco. Pues es lo que te digo, güey. Que en 5 horas, muy apenas, ¿cuánto juntamos? 70 baros, ¿no? Pero con la pinche atracada fácil, ya, una milpa. Ahí está. Pero... ¿Pero qué? ¿Te da miedo? Mira, trayendo cohete, güey, ni quien se ponga roñoso. ¿La pistola es del baturro? Sí, pues tampoco digo que lo hagamos de diario, güey.
Pero de vez en cuando no hay pedo. Porque nomás con la rutina, no. Estamos jodidos. Pues así empezó Cantinflas. ¿Y no les da huevo ir hasta el centro, güey? Más huevo me da regresar, güey. Pincho pueblo jodido. ¿A poco sí ganan mucha lana? Oh, ¿cómo lo ves? Mira, güey. ¿Eh? Ah, mames. Ya días que no me saco ni 200 baros. Ya dile al pinche Miguel que te pague más, güey. Nel, pues no me paga. Nada más me da la cuarta parte de el pasaje. ¿Y ni 200 baros sacas? Nah, estás jodido, pinche pastrudo. Nel, pero pues nomás hace rato. Ahora que me junte una lana, al chile mi tío me va a conseguir una chamba en la comisión. Eso es lo de los pinches electricistas, ¿no? Ey, mi tío trabaja en el sindicato, güey. Con 20,000 baros me consigo una plaza. ¿Pero qué, güey? ¿A poco sí le sabes algo a la electricidad? Nada, pues ni falta hace. Esos cabrones ni hacen nada. Ya teniendo la plaza, tienes sueldo seguro para toda tu pinche vida. No te pueden correr. Además, te dan crédito para tu casa, el seguro. Te jubilas con un chingo de lana. Ay, ¿neta no tienes que chambearle un chingo? Nada, solo te ponen en un escritorio y hacerte bien pendejo. Tú nomás junta los 20,000 varos. Le hablo a mi tío y tienes la plaza. Pero no, ya no aguanto las pinches almorranas, cabrón. Neta que luego me voy al baño, hasta me dan ganas de llorar. Ay, sí, güey, ahora vas a decir que es por el micro. Si todo el mundo sabe que al pinche Piedra le encanta acá enchuparte por detrás, ya dile que mejor se la mamas. Sigue mamando y te bajo, cabrón. Ah, mucho pinche miedo que te tengo, te estoy cabrón. Diciendo, bájale de huevos, ¿Qué? No te pongas roñoso y mejor ir a... Trae, güey. Ah, la verga trae, contigo, cabrón. Vámonos, pinche moloteco. Órale, cabrón. Chile, no mames, cabrón, trae, güey. Oye. Shh, espérame. ¿Qué pasó? Ven. ¿Qué onda? Solo quería platicar contigo. ¿Ahorita? Sí. ¿Vamos al jardín de la iglesia? Niña, deja el ángaro ese. Ay, qué feo. Mira, Sujil, mejor luego nos vamos, ¿sí? Toma. Yo te busco. Dame un beso. Lo cachete. Checa tu watch. No traigo saldo. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Somos dos. Pues sí, pero recuerden que la ayuda es para los que más lo necesitan, ¿eh? Sí. Para los que se quedan sin casa, los que no tienen chamba. Sí, Simón. Por favor. Simón. Hola. Sí. ¿Me dejó marcado el beso? ¿Eh? ¿Ustedes qué chingados? ¡A la chingada, pendejos! ¿Qué pasó, jefa? Nada, mijo. Que el cabrón Baturro dice que le escondí la foto de la vieja esa de la Olga Blisky. Ah. ¿Y no es cierto? ¿Qué necesidad tengo yo de escondérsela, a ver? Pinche Baturro, qué bien visionudo. Pero pásale, mijo. Yo aquí voy a esperar a tu hermana, que fue por unas quesadillas. Pásale. Órale, jefa. Pinche culito se me hizo así, güey, cuando vio al Baturro. Pensé que se había dado cuenta, cabrón. A ver, trae acá esa madre. ¿Otra vez leyendo ese pinche libro? Ya te lo has de saber de memoria, hijo. Mejor ponte a hacer algo de provecho, chinga. ¿Eh? O ponte a ver tu montón de películas ahí de perdida. De perdida yo sí sé leer. ¿Eh? De perdida yo sí sé leer. ¡Hable bien, cabrón! ¿Luego por qué le dicen marica? ¿Eh? Me vale madres lo que tú y tus pinches amigos pendejos digan. ¿Te vale madres? Entonces te vale madres que yo te diga la tamalera, ¿no? Porque te vale madres. ¿Eh?
Defiéndete, pinche tamalera, ¿qué? Ponta mi champurrado. ¿Qué, pinche tamalera? Ponta mis dos de dulce. ¿Qué, pinche tamalera? Y mi guajolota, culero. Y mi guajolota, culero. ¿Qué pasó? Es un marihuano que manoseó la Willy ahí en el callejón. ¿Viste quién fue? ¿Viste quién fue? ¡Contesta! Creo que fue el Said de Santa Cruz. ¿Y por qué no te defendiste? Pues traía las quesadillas. Vamos, güey. Sora. Hora. No conoces esa palabra. ¡Said! ¡Párate, cabrón! ¿Qué pedo, pinche cagalera? ¿Ya me vas a pagar lo que me debes? ¡Ores, cabrón! ¿Qué traes, güey? ¡No, mames! ¡Qué chingados, cabrón! ¡Hijo de tu puta madre! ¿Crees que puedes venir a dedear a nuestras viejas, cabrón? ¡Cálmala, cabrón! ¿Yo qué? Puto chimbaro, si quieres meterle el dedo a una vieja, ve y métaselo a tu chingada madre, puto. ¡Aguántala, pinche cagalera, cabrón! ¿Yo qué, güey? ¡Aguántala, cabrón! ¡No, puto! ¡Mames, qué pedo! ¡Te vuelvo a ver en San Gregorio, cabrón! ¡Regrésate a tu pinche cerro, pinche escobero de mierda! Oigan, espérate, güey. Pídeme perdón. Cálmate, ey, pídeme perdón, ¿dónde te quedas? Ahí viene el carnicero. El cagalera armado. Lo único que nos faltaba. Pues traigo un... un pedo con el Said, pero no le iba a hacer nada. No estábamos jugando. ¿Es divertido? ¿Es divertido? No, jefe. No. ¿Es divertido? Lástima de veras con ustedes, tan jóvenes y tan desubicados. Mas en este momento que el pueblo necesita levantarse, reconstruirse, renacer de sus cenizas, con vuelo de Fénix. ¿Hasta dónde hemos llegado? Si no más que la pistola es del Baturro, se la tengo que regresar. Pues entonces dile que pase a la carnicería y me pague todo lo que me debe. No, es que sí necesito... ¡Ah, caramba! ¿Y tú quieres la pistola? ¡Ten! ¡Cabrones, ya a mí nadie me va a ayudar a salir, güey! ¡Ayúdame, molotito! ¡Tú vas y chingas a tu madre, pinche barjoleta! No sé cómo le vas a hacer, cabrón. Me vas a conseguir la pistola del Baturro. Pero bien pendejo. Ayúdame a salir, churrizo. ¡No! No lo ayuden. Ese cabrón se acaba de dedear a mi carnala. No mames, ¿por eso es el pedo? Si este güey estuvo con nosotros toda la tarde. No lo quieras defender, culero. Es neta, güey. Tu carnala la ha de haber confundido, güey. Estás bien cabrón. ¿Quién sabe qué me mordió en el canal? Me vas a tener que llevar con el doctor Reyes. Llévale un pinche perro y deja de estar chingando. ¿Un perro? Sí, güey, llévale un perro, güey. Neta, güey. Ve no. Por tus mamadas. ¡Calla la verga, culero! Vamos, güey. ¿Dónde vamos a sacar un perro ahorita? Vamos. La pistola, cabrón. ¿Qué pedo, cagalera? ¿Sigues aquí, cabrón? ¿Ya te contaron? ¿Qué? ¿No te han contado? ¿Qué? ¿Tú crees que mataron al Cuácuaro? No mames. Ayer, güey. A puro pinche madrazo. Lo dejaron tirado y por el mercado de Tulle. Por lo de las gringas, ¿no? Nel. El Chillamil, que acaba de salir del penal, güey. Como ya ves que el Cuácuaro no se quiso aventar en su lugar en el bote. Está cabrón. Pues total, güey, de que lo están velando al Cuácuaro, güey. Allá en la Conchita, güey. Mañana lo entierran. De mantequilla, pinche monoteco. Como naturales. ¿Qué? Che, cagalera. ¿Ya te quieres meter en otro pedo, cabrón? Ese es el hijo del carnicero. ¿Te cae? Como el culero, según está jurado el cabrón, y acá le da pena que lo vean en la calle con la chela y manda a su escuincla a comprarla. ¡Qué hipócrita!
¿Qué traes, cabrón? ¿Por qué te pones pinche seguro? ¿Encontraste al malvado que conoció la Willy? Le puse toda su madre al cabrón. Sigues con lo mismo, chica. Estoy hablando, chinga. ¿Cómo chingados acatarras con esos pinches casetes? Se dice cassette, menso. Y esto sí es música, ¿eh? Es como las chingaderas que escuchan aquí en el pueblo. ¿Pero qué, güey? Pues con eso no se puede bailar. A lo mejor acá unas pinches cumbias. Pues con una bolsa enchufada acá. Unas pinches morritas. Remándole el camarón un chingo. No, pues no mames, pero... ¿Qué chingados vas a saber? Tu pinche vida has bailado con una vieja, ¿va, cabrón? Pinche agüitado que eres, cabrón. ¡Mamá! ¡Mamá! ¡El pinche cagalero otra vez está en mi cama! ¡Quítate! Oh. ¡Que te quites! Ya la mojaste toda, pinche cerdo. Chame, a mí la culpa si eres tú quien la mea. Hazte. ¿Qué genio te cargas, pinche nalga bruta? Y a ver si a la otra sí te fijas bien quién te dedea, porque el pinche Said no fue, ¿eh? ¿Cómo chingados no? Si yo clarito lo vi que fue él. Mira. ¿Qué? Pues, son de Las Vegas. Mira, güey. Son de Las Vegas. Están bien, verga. Cocínalo. Y hazme unas tortillas porque no quiero la pinche tortillería cagada. Ay, gaturro. Y es mi noche. Y además estás bien tomado. Nada más eso nos faltaba. No, ya, gaturro. No, gaturro. Ya. Quédate, no, ya, gaturro, no. ¡Pinche guanzarota cabrona! ¡Ya déjala, baturro! Está muy cansada. ¡Ah, chinga! Ya. Sí, está para servirme. Mira, soy nieto de Belisario Domínguez. No hay quien se le ponga al baturro. No hay. Porque yo tengo mi dinero, mis compadres y mi cuete. Y no solo lo tengo, lo sé tirar. Mira. Su pistola. ¿Dónde está mi cuete? Vete, yo aquí donde. Vete. Tú lo tienes, ¿verdad, cabrón? ¿Dónde chingados está? ¿Qué hiciste con él? Vete, ¡Dámelo! ¿Qué pasó? Nada. Oye, ¿puedo pasar a tu casa?
Nomás un ratito. Es que mi papá ya echó el pasador, ya sabes. Pero, ¿por qué andas así? No es nada. ¿Qué tienes? Vámonos. Vámonos de aquí, hijo, y vámonos de este pinche pueblo culero. ¿A dónde? A donde sea, chinga, vámonos a... A Tecomila, a Ozumba, vale madre, nomás vámonos. ¿Pero cómo? Mira, voy a conseguir una lana para que el tío del pastorado me consiga una chamba en lo de la luz. ¿Eh? Vamos a ver, pinche, la nota que voy a ganar a la luz. Vamos a estar a toda madre, nomás tú y yo. ¿Eh? Nomás dame tu chance, ¿sí? Bríncate, pues. ¿Sí? Ahora. Él es Tonatiu y esa es la Citlali. ¿Esa? Sí. ¿Habrías de soltarlos un día para que naden un rato en el canal? No manches, se mueren. ¿Cómo? Porque está bien puerco. Estos ya no más pueden vivir así. Pregúntale al Néstor si ya llegaron los del revoltijo. Nomás los sepultamos y nos vamos para allá. Sí, madre. ¿Cierto, no se ha muertito? Ah, bueno. ¿Tú conocías al muertito? Pues, ¿cómo no? Sí. Si éramos sus amigos del Cuácuaro. Ajá. Éramos en el mismo grupo que él, en la 106, en el E. ¿Va? Ahí. Bueno, toma. ¿Acá andan? ¿Qué hubo? ¿Qué andan, men? ¿Sí conoces al planchado? Ey, tú andabas con la carnala del Pitirijas, ¿no? No mames, este güey, ¿con quién no ha andado? Ha andado con medio mundo, güey, con la Calucha, con la Titinga, con la Wendy, con tu jefa. No mames. No, no estás manchado. Deja de estar mamando. Mejor dile de lo del jale, güey. ¿A él? Sí, güey, este güey es de confianza. Este morro es otro pedo, güey. Neta. Ah, ahí ven. Para que te diga este tío. A ver, me lo toco, lanza, te ponemos curado. Me lo tiro todo este cabrón. Pues mira, cabrón, la cosa es que el pinche Cuácuaro y yo teníamos planeada una tranza para hoy en la noche. Pero pues ya ves, me quedó mal el güey. Pero pues necesito a alguien que me haga el paro, que me eche la mano. Y al pinche Churrizo, pues, le da frío. Checa tu WhatsApp. No, no, paso contigo, ¿a dónde vas? Vente para acá. Perdón. No, ya. Bueno, ¿cómo está el pedo entonces? Me ando dando una sanjuanera que tiene un pinche local. Y el otro día, pues, le tumbé la llave de la entrada. Si vieras qué bien vende, qué bien vende. Tiene mucho talento, junta chingos de lana. Entonces quiero ir hoy en la noche a ver qué podemos sacar, pero te digo, necesito a alguien que me haga el paro. ¿Cómo ves, pinche moloteco? Nos invitan a una tranza hoy en San Juan. ¿Cómo de a cuánto nos vendría tocando o qué? Pues, como de unos 20,000 por cabeza, sin pedos. Entonces, órale, va. Cámara, le entramos. Bueno. Pero con una condición, ¿va? Ah, sí, una condición. ¿Cuál? Que nos diga cómo liga tanta vieja. Ey. Sí. Eso. Ey. Va.
Órale. Fuera. ¿Por qué? ¡No se lo lleven! Pinche guapo. ¿Tú nos echas aguas, eh? Ahora. No mames, güey, apágale. Okay. Puro pinche calzón de vieja, güey. Bueno, miras qué bien vende. A lo mejor lo escondí en otro lado. No, pues, ¿cómo que en otro lado? No mames. Pues... no encuentro nada, güey. ¿Viste algo? No, güey, estás loco. Ned. A la vieja esta le esconde la lana a su cabrón para después clavársela a ella, pero... pues yo creo que hoy no dejó nada, güey. Ya, pues ni pedo. Ya nos la pelamos, güey. Va, vente. Vamos. No, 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 ni madres, güey. Pues... si estamos aquí hay que sacar algo. ¿Y qué te quiere llevar? Chingue a su madre. No mames. Cállate, cabrón. Apúrale, güey. Toma madre, güey. No mames. Pinche hambreado, güey. Vámonos, güey. Vámonos. Acá delante de la secundaria para vender los calzones. Esperamos a que amanezca. No, es que quédenselos ustedes. ¿Yo para qué chingados quiero eso? Pues como quieras, güey. Mejor para nosotros, ¿verdad? Sí. A ustedes no les cae el pedo, ¿verdad? O sea, siguen haciendo esas mamadas, nunca van a salir de jodidos. Tienen que pensar en otras cosas. Vale, verga. Tranquilo, güey, tranquilo. Valió. No, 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 cabrón. Si te preguntas si tomaste algo, me dices que no. Estás pendejo, güey.
Déjame que yo hablo, ¿eh? Sí. Y tú no vayas a decir ni una pendejada, cabrón, ¿eh? Ni una pendejada vayas a decir, cabrón. Y tú no vayas a hablar, cabrón. ¿Qué traen? Nada, nada. Aquí, les ando enseñando a manejar. Mira, o estos cabrones son jotos o son tan pendejos que acaban de robar una tienda de calzones. Para mí que robaron las de la popotina. Ahora sí ya valieron, verga. Andamos como mínimo 3 años para que se los cojan bien y bonito. A ver, tú, cabrón, bájate. ¡Bájate, güey! Ahí voy. No mames, güey, ¿a poco tú eres el planchado? Güey, ¿sí? ¿Te acuerdas de él? Iba con nosotras en la técnica. Neta, pinche planchado. ¿Te acuerdas de nosotras? Somos las camerunas. Ah, sí, las camerunas. Sí. No tienes ni la más puta idea, ¿verdad? Yo sé cómo sí te vas a acordar de nosotros, cabrón. Un día de San Valentín te regalamos una cartita donde te decíamos que si querías andar con las dos. Tú le enseñaste esa cartita a todos. Y les dijiste que estábamos bien feas y negras, que parecíamos de Camerún. Dijiste que preferías cogerte una vaca que a nosotras. ¿Ya te acordaste? Bueno, pues eso ya fue hace mucho, ¿no? Sí. Yo era un escuincle pendejo, sí. ¿No? No sabía bien lo que hacía. Ay, no mames, y ahora ya sabes lo que andas haciendo, ¿no? Ay, pinche planchado, ¿dónde te fuimos a encontrar? Sí se robaron la tienda de la popotina, ¿verdad? ¡Contesta, cabrón! Sí. Están bonitos. Llévense unos. Sí, se les van a ver re bien. Pásame algo. Dale. Mira nada más. ¡No, hombre! Shh. ¡Chulada! Te quedan al tiro, ¿cómo ves? Hasta te realzan la figura y todo. ¿Está? ¿O no? Sí, en serio. ¿En serio? ¿Sí o no? Sí, neta que sí, ¿eh? Neta que sí. Sí. Ya. Aguánteme. A ver, güey, pásame algo más, güey. Eso. Mira, nada más. No, hombre, rojo pasión. A ver, hágase para acá. Vámonos, mire. Ay, este es como más tú. ¿Sí? ¿Me explico? Pinche planchado, güey. Sí, pues. Miren, llévense pues, todo, ¿no? Lo que quieran. Y pues nos dejan ir. Ándele. Sí, no sean malitas. Bueno, está bien, pinche planchado. Los vamos a dejar ir. Ustedes dos bájense del coche y tráiganse las llaves. ¿Por qué las llaves? Porque tú te vienes con nosotras. Oh, es que ahorita pues, no puedo. ¿Qué? Pues si no todos se van al bote, tú decides. No, pues ni pedo, pinche planchado. Dale. ¿Qué pedo, cabrón? Pues. Ya. A la patrulla. Vámonos ya, mi hijo, ni te agüites, te va a gustar. Ustedes dos, a chingar a su madre. ¿Qué? Y ni siquiera le vayan a decir nada a nadie, cabrones. Si no regresamos con ustedes y nos los cogemos. ¡Órale, a chingar a su madre! Sí. ¡Ya! Espérenme. Aquí podemos hablar, ¿no? Adentro, papito, adentro. Ándale. Planchadín, que te vamos a dar la planchada de tu vida. ¿Qué chingados andan metiendo mano a mi canal, puto? ¿Pues qué, güey? Dile ella también. Dile ella también. A ti te voy a poner en tu madre, cabrón. ¿Eh? Ya te dije, vuélvete a acercar a mi carnal y te rebano los huevos, ¿eh? Ya te vi, puto. Chinga. ¿Y tú, pendeja? ¿No que te había manoseado? ¿Qué chingados estaba haciendo con el Said? No, pues. No fue. ¿Y qué hay que vuelvo a ver qué andas de puta? Y le voy a decir. Ya a me puedo ir. No, espérate. Agarra esto. Mañana
te llevas estos calzones a la secundaria y me los vendes todos. ¿Me oyes? Pero no mames, estos calzones sí son de puta. Nadie los va a querer. Me vale madres. O los vendes o rajo con mi jefa que andas de pinche ofrecida con el Said. Sí, vale, pues. Espérate. ¿Está ahí el baturro? No, no está. Órale, llévale. Unas monedas antiguas, güey. Mira, cómprate unos de esos chococollos. ¿De chispitas? Sí, de los de chispitas. ¿Sí sabes cuáles? Chispitas. Ahora. No me alcanza. Ah, ¿cómo? Mira, danos dos chococollos y te quedas con esas monedas antiguas. Pinches monedas viejas, ¿para qué las quiero? Tengo chococollos de 4 pesos. Son de los rancios, ¿no? Sí, con chispitas. Dos. Mira, güey. Hasta le borraron la fecha de caducidad. Hey. Está bien raro. Si quieren unos chococollos decentes, podemos comer. Tenemos que tragar de los rancios. Hey. Es en Gunga. Pinche chococollos caducos. Voy a seguir viendo este pinche cuartito de cagada. ¡Abre! ¡Shh! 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 ¡Abre! ¿Entiendes? ¿Qué dices?
¡Cállese! ¡Ya! ¡Ya! ¡Shh! ¡Ay, Dios! ¡Cállese! Pinche ciudad se te ocurre. Hijo de pinche madre. ¿Le vas a decir a alguien? ¿Vas a rajar? ¿Vas a rajar? Dímelo de una vez, te carga la verga. ¿Vas a rajar? No le vamos a hacer nada. Nomás que nos den la lana ya, la chingada, la soltamos. Nunca me vuelves a ver. ¿Y quién es? Es el hijo del carnicero. Oh, ¿sabes lo que te espera si te agarra? Mínimo 60 años. Si me agarran. Ay, cuando pienso que no puede ser más pendejo. Pues pendejo y todo, pero yo sí me voy a ir. Yo sí tengo los huevos. A ver, cabrón. ¿Cómo le pongo? Que me deje la lana ahí en el... en el semáforo. No. No, si te ayudo, me vuelvo cómplice. Me meten al bote a mí también. Ayúdame, cabrón. O te juro que antes de que me vaya a rajo con mi jefa de las pinches cochinadas que tienes aquí abajo. ¿Cuáles? ¿Cómo que cuáles? Mira cuáles. El hot gay, el moncho. Mira nomás. Esa está toda madre, ya la vi. La Willy también ya sabe, cabrón. Mucho pinche leyendo el hilito de sangre y el Rubalcaba. Mis huevos, ¿qué? Ya todos sabemos que te pasas jalándotela viendo vergas de tamaño familiar. Si no hemos delatado, neta es por pinche lástima, cabrón, te lo juro. Entonces, ¿me vas a ayudar? ¡Órale, cabrón! Ayúdame, no mames. A ver. Lleva H. Por eso, pónsela. Yo, bobo, cagalera. Sí, por favor, se siente sin heridas. Ándale, pues. Dios. Ay,
No sé. Pobre esa criatura. Sí, pues ya les hablé, pero nadie lo ha visto. Ajá. ¿Luego? Ajá. Pues, ¿qué más hago entonces? Entonces, dime qué hago. ¿Eh? Sí. ¿Solo que le habla a Chillamil? ¿Chillamil, el hijo de la coyota? No, esa lo soltaron la semana pasada de la cárcel. ¿Y qué hago? ¿Eh? Pues, ¿qué me queda? Ya sé que es un asesino, pero ¿qué me queda? No, yo lo arreglo. Adiós. ¿Tiene nombre? Ey. ¿Cómo hace la torta, ándale? ¿No quiere? ¿No quiere? Bueno, pues se muela. Que le arroja la tripa entonces. Ya está, güey. Mañana nos vamos. Como a las 6 de la tarde nos dan la lana, más o menos. Aquí ni quien se asome, ¿verdad? Los Ojil y yo nos vamos a ir a la verga. Ya dijimos. Yo y su Ojil. Hey. Su Ojilito. Sí. Bueno. Tú también, güey, digo. Si quieres, cabrón. No te vayas a chingar la otra torta, güey. Ahora sale al morrillo a ver si le da hambre más al rato. Ay, Dulce. De verdad, no te crees. ¿Por qué no? No, porque no. No, es que ya habíamos hablado de esto. Ya te había dicho que con ese doctor, ¿no? La creyendo. Ay, no. No. Su Ojil está trabajando. Es que déjala en paz. Fíjate. Perdón, señora. Su Ojil, mi amor, con cuidado. Ay, ya déjala. Nomás le voy a decir una cosa. Ya regresa. Ya terminó. Bueno, ya. Ándale, ven. Cuando vengas, terminas de limpiar atrás. No tarde, si me traes unos cacahuates, un asado, algo. Gracias, Dulce. No me tardo. ¿Dulce? ¿Karina? Adiós, Melesio, y adiós. ¿Cómo era? ¿Arcadio? Me llamo Karina, ¿eh? Me llamo Karina Escuincle y me saludas a tu hermano, baboso. Y te descubrió. Y a ti no. Cállate. Yo no quiero ir a mi casa. Cuando te dejemos ir, ¿te vas a contar a alguien de mí?
Si le cuentas a alguien de mí, no te vamos a poder dejar ir. ¿Vas a decir que yo fui? ¿Neta? ¿Por tu mamá? A ver, di. Que se muera mi jefa si rajo. Que se muera mi jefa si rajo. Te voy a quitar esto para que estés más cómodo. ¿Va? Pero ya juraste, ¿eh? Obsequio. Mañana nos vamos. Tengo todo listo como para después de las 6 de la tarde. Yo paso por ti. Mira, mañana me van a dar una lana. Con eso nos vamos a rentar ahí un cuartito a ver dónde ya. Después me consiguen la chamba que te platiqué. ¿Eh? Es que no sé. ¿Qué no sabes? A ver qué otro pendejo te ha ofrecido llevarte a vivir con él. ¿Quién? Es que es muy pronto, ¿no? Mi papá se enfermó de nuevo. Y tengo que ayudarle con lo de la reconstrucción de la tienda. Ocupo ver a quién le encargo lo de los ajolotes. ¡Galera! Deja algo para los pobres culeros. No mames, pinche puto, te vas a acabar, güey. ¿Qué a poco se chivían de que me mire? Ya hasta yo me estaba emberijando. ¿Eh? Un chance. ¿Has visto algún foreño por aquí? ¿Algún desconocido? ¿De fuera? ¿Ni? ¿Por? Le secuestraron a su hijo. Le acaban de llevar una nota de rescate. ¿No? ¿Qué? No sé. ¿Qué? No sé. ¿Tú, reina? ¿Mm? No. ¿Qué te dice? Nada. A ver. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Y el chichero, güey. No te alcanzó para el pinche conjunto, vales verga, güey. Pinche cagalera, güey, no mames. Ahí si saben algo, nos avisan, ¿no? Aquí vamos a andar. Sí. A veces chimba, a veces sale algo. ¡Hey! ¡Despierta! Vámonos, cabrón, ya valió verga. Mañana después de las 6, ¿eh? No se hicieron a nadie. Después de las 6. Ya sé. ¿Te gustan los payasos? ¿Y de comida? ¿Qué te gusta? Choco Goy y Dalmata. Me vas a esperar tantito. Voy por un payaso y con comida. No me tardo. Va a estar calladito. ¿Sí? ¿Pico de cera? ¿Por la garrita? Juraste.
me tardo, ¿eh? Calladito, ¿eh? Ya juraste. Ya regreso. ¿Crees que nomás con ponerte un ladrillo caliente se te va a desinflamar el hígado? Mejor ya no seas tan aturrado, cabrón. Sí, estoy como pinche quinceañero, cabrones. Si me lo pongo de chamaco, porque así no te hacen ni mal las cosas. Ahí estuvo, cabrones, vean nomás. Porque no te pasa en el vivo. Checa, güey. Pinche todo. No de apio. Turro, ponle. Sí, no te hagas, güey, métele. Oh, cabrones. ¿Cuándo los acabo de ver, Baturro? Entrarle, ponle. Sí, debe algo. 50 pesos, pendejos. Si lo que me sobra es lana, chisambreados. Muy cabrón, ¿no? Te sientes muy cabrón, ¿verdad? Algo. Pinche briago mantenido. Te chingaste mi pistola. Y tú tienes los huevotes de venir a chupar enfrente de tu padre, pinche cínico. ¿De qué lo quieres? Te voy a comprar un curado para que dejes de andar chingando. Hijo de tu pinche madre. Esa es mi lana, la que tenía guardada en la vitrina, ¿verdad? No, ni madres. Mentirle y robarle a tu padre, ¿no te da vergüenza? Pues esta es mi lana, Baturro, yo me la gané. ¿Qué chingados te vas a ganar? Órale, presta. ¿Eh? Órale, putito, dame. Ya, Baturro, no. Préstame 500 pesos. Solo 500, al rato te los doy. Te doy 200. ¡No! ¡No! ¡Préstame! ¡Ah! ¡Ya, déjalo, Baturro! ¡Mucho que te lo has de haber ganado, cabrón! ¿Quién te crees? La vida es una oportunidad. Aprovéchala. La vida es belleza. Admírala. La vida es dicha. Saboréala. La vida es un sueño. Veas la realidad. Hijo, por Dios. Mira, por Dios. ¿Qué te pasó? ¿Qué te pasó? A ver, Fidel, mátame. Dame un frasco de alcohol y unos gases. Mamá, ya no hay alcohol. Tráeme entonces ahí en la guardia entera que trajimos de Puebla. A ver. ¿Dónde? Allí, en el cajón del fondo. ¿Qué te pasó? Con lo otro. Con lo otro.
mucho, hijo. Mucho. Hola, soy el payasito Cuachique. ¿Cuál es tu nombre? Arsenio. Hola, Arsenio. Mira, te traje un regalo. Yo también estoy llorando. Ay. Ay, me voy a comer un chococollo para dejar de llorar. Ay. Ten, yo también cometí uno. Ay, no, no, no. Ese no era para que te lo comieras, era para que te lo embarraras. Mira, este sí es para comer. ¿Qué va a hacer, ma? Ahorita vengo. Sáquese. En nombre sea de Dios. Se quiero así. Ahorita vengo. Sí. Oye, yo estaba viendo eso. Nomás estábamos jugando. Es un juego. No pasó nada. ¿Verdad, Moloteco? Díselo, Moloteco. No. Era un juego y ya se acabó el juego. Pero era un juego secreto y no le puedes decir a nadie. ¡Pero ya ganaste! ¡Ya ganaste! ¡Órale, a tu casa! ¡Corre, ve a tu casa! ¡Pero no le digas a nadie! ¡Es un secreto! Se tienen que ir del pueblo. Dile a Cagalera que no me voy a ir con él. ¡Que ni me busque! ¿Qué chingados fue esto aquí? Se fue. No mames. Pinche Moloteco, no mames, cabrón. No mames. Mames, no mames, no mames, no mames. Tenemos que ir a Cagalera. Pero espérate, ¿cómo chingados? ¿Cómo que se fue? Ah, su Heli lo dejó ahí. Dice que no la vayas a buscar. ¿Y ella cómo supo? ¿Eh? ¿Qué chingados, cabrón? Dime. ¡Ah! Ya nos iban a dar la lana. ¡Chingada madre! Nos tenemos que ir. Nos tenemos que ir. ¿Te vio? ¿El niño te vio? ¡Chingada madre! Yo no sé dónde estar buscando. ¿Quién? ¿Qué pedo? ¡Cállate! El otro dijo que dejó una lana aquí en la vitrina. Así nos va a dar la verga acá. ¡Chingada madre! ¡Puta! Es buena lana. ¿Ustedes secuestraron al hijo del carnicero? Moloteco, arregla los cajones. Voy ¿están a ver un pendejos o qué? ¡Cállate! Ayúdale al Moloteco. ¿Qué le pasó al niño? ¿Dónde está? ¡Contesta, pendejo! ¡Qué chingados! ¡Hijo de tu puta madre! ¿Qué chingados es aquí? ¡Estás buscando mi dinero, ¿verdad? ¡Me está robando, cabrón! ¡Pinche plagoso que eres! ¡A ver si así te mueres! ¡Órale! ¡Chingar a su puta madre! Ojalá no hayan agarrado mi dinero. ¡Está mi lana, cabrón! ¿Eh? ¿Dónde está mi lana, cabrón? ¿Eh? ¡Es una pinche plaga! ¡Muéranse! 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 ¡Inútiles! ¡Son inútiles! ¡Plaga! ¡Muérase! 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 ¡Suéltalo! ¡Suéltalo, animal! ¡Ándate, mijo! ¡Mach! Cierranos por fuera. Con todo y candado. Te vas con tus hermanos y no vuelvan hasta mañana. Sí.
Sí. Yo voy a estar bien. Cabrón, no vas a dejar solo, pendejo. No, te voy a dejar. Cabalera, ¿no quieres que te llevemos con el doctor Reyes? No, ya tenemos que irnos en chinga. Pero si ni ver puedes, ¿no? Ahí sale de malas que estés intoxicado. Pues ya ni pedo, ya ni pedo. Voy por una leche, eso te va aliviando. Ahorita vengo. ¿Por qué le dejaste que lo soltara? Todo iba a estar de poca madre, pinche monótico. Todo iba a estar de poca madre. Cagalera. ¿Qué te pasó, güey? No vayas a la casa ahorita. No vayas. No. Mi hija me pidió que lo encerráramos con el baturro. Lo van a navegar toda la noche. Que mañana en la mañana le abres. Hijos parásitos que son. Pinches sanguijuelas. Nomás queriéndole chupar a uno hasta el último centavo. No. Si estaría yo nomás mejor solo. El Comanche. Ah, ese cabrón Comanche. Sí, hasta se sabía ya mi nombre. Sabe de la verga, Tom. Debe estar caducada. Ay, la cuota me la volvió a vender agria. Pendeja, ¿estás viendo cómo estoy? Chingada, cabrón. ¿Todavía que intento ayudarte? Hijo, yo voy a dormir con la heladera, idiota. Willy, Willy. ¿Qué eres, güey? No le digas a nadie de nosotros. Ay, nos vemos. Más que vemos que se despejó la calle y corremos rumbo a la deportiva. ¿Tú no tienes con quién quedarte, va? Toda tu pinche vida viviendo aquí no tienes ni un perro amigo, cabrón.
Ya sé, güey. Vete con la Karina y con la Dulce. Esos güeyes ya te traen ganas. Te hablo, pinche puto. Sí, güey. Soy puto, ¿y qué? Prefiero ser puto a ser un pendejo como tú. Eres un pendejo y nunca se te va a quitar, ¿eh? Ya, güey. Viviéndote a China se te va a quitar lo pinche ignorante y salvaje que eres, ¿eh? Nunca se te va a quitar, pendejo. Ya cállate, cabrón. No, ni madres, ya no me voy a callar. Ya cállate, güey. Aquí está el cagalera, ¿eh? Este culero fue el que se... Ah, pero si aquí está la señorita. Mira cómo traes a tu carnal. ¿Qué estaba diciendo ese güey? No, nada. ¿Eh? ¡Órale! ¡Vamos para la plaza! No, Nelchi, Yamil. ¿Qué? No, no, yo me siento de la chingada, güey. Ay, si ni tienes nada, reina. ¡Órale, que tenemos que juntar mucha banda! El hijo del carnicero está ido, pero ahorita que nos diga quién lo secuestró, vamos a encontrar a ese cabrón y le va a tocar pinche hasta. No, Nelchi, no, yo sí ando bien jodido, ni voy a servir de nada. Hijo. Esta va a ser la mejor de todas, cabrón. Ya se está juntando un buen de banda. Y nadie le va a hacer el paro a ese cabrón. Es que va a querer defender a un pinche güey que secuestró a un niño. Ni la tira, cabrón. Órale. No, oiga, es que... Lo que pasa es que el cagalera se siente mal. Y lo voy a llevar aquí al hospital Sochi. ¡Puta madre! ¿Cómo la hacen de pedo? ¡Chingada madre! ¡Órale! ¡Órale, cabrón! ¡Órale, vamos para la plaza! ¡Dale! Puta madre, ¿qué hueles tú, cabrón, a la verga? Ahora, camínale, pinche payaso. Apagada, ¿eh? Ve y cuélgate del alumbrado ese. ¡Ándale! Ya me voy a dar otra vuelta, pero solo aparecieron estos y aquel. Quiero que vean lo que le vamos a hacer al que secuestró a mi criatura. Porque si siguen por el mal camino, algún día van a ser ustedes los que van a estar amarrados del asta, destripados. Lo hago por ustedes. Por la juventud descarriada de este pueblo, para que aprendan a hacer las cosas correctamente. ¿Escucharon? ¿Entendieron? ¡Por favor! ¡Está bien!
Hijo. Hijo. ¿Cómo abuelo y yo, mi hijo, para que se le pase el susto? Ándele, ándele. Pero tiene que decirme quién lo secuestró, ¿eh? Seguro fue un chiquitero del cerro, ¿verdad, mijo? ¿Eh? Díganles quién fue, no tenga miedo, no le va a pasar nada. ¡Muere la loca de Cacalón! ¡Nosotros no fuimos! ¡Nosotros no fuimos! ¡Si nosotros nos la pasamos todo el pinche día trabajando! ¡Aquí lo vamos a andar secuestrando, niños! ¡Nosotros no fuimos! ¡Ese cabrón es culero! ¡Y además le gustan los niños! ¡Es mañoso! ¡Shh! ¡Cállense todos! Bueno, sí necesito que me diga quién fue. ¿Quién fue? ¿Mm? Si no, me voy a enojar y lo voy a castigar. Dígame. Dígame, mi hijo. Dígame quién fue, mi hijo. ¿Quién fue, mi hijo? ¿Quién fue? ¡Fue alguien del cerro! ¡Ah, les dije! ¡Yo les dije! ¡Yo les dije! No le, ¡yo les dije! ¡Yo les dije! ¡Fue alguien del cerro, huevo! Les vamos a ir al cerro a agarrar a cuanto chiquihuetero se deje. Y los vamos a traer para ver si mi hijo los reconoce. Y si no, nosotros vamos a hacer que confiese. Al fin y al cabo, en el cerro todo se sabe. ¿Saben lo rico que está quedando el revoltijo? Vas a ver, Maturro. ¿Lo abrió? Va a ser más grande que el alivio. Va a haber más comida, más bebida. Los rosarios van a estar bien bonitos. Ya muérete, Evaristo. Ya muérete. ¿Qué decir de que me dieras un beso? Mira, yo no te guardo ningún rencor. Te voy a extrañar mucho. ¡Trabajito! ¡Váyanse para ese lado! ¡Váyanse para allá! ¡Mira, Vigueras! ¡Puesta de fe! Pásense para allá, para la soldada, por si alguien se quiere pasar para el Teutli. Perfecto. Vengase conmigo. Tráigase al putito. Porque las guanzarotas del cerro son bien bravas y la neta yo me saco de onda de reventar el hocico una vieja. Véngase. A ver si vienen otra vez los de provincia de Ciudad Sin Ley. Como cuando agarramos al cabrón ese que se quería robar a la Virgen de la iglesia. Creo que ahí salió tu papá, ¿no? ¿La galera? Sí. Salió el baturro. Ey, pero salió encuerado el güey. Che, baturro. Sí, estaría. Ojalá, ojalá y si salgamos todos otra vez. Que les den buena a los pinches chiquihuiteros. Venga, venga. Por acá. No, se creían mucho los cabrones porque los vino a filmar la pinche vieja del Canal 11. La vieja esa mamona que entrevista a puro jodido. Venga, venga.
madre. No vas por sus mamadas. Ven. Ven, mi reina, ven. Cuérate, cuérate, mi reina. Órale. Órale. Que nos va a amanecer aquí, mi reina. Ándale. Órale, mira. A ver, cabrones. Agárrenla. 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 No, usted no, usted no. Se le va a antojar, puto. Póngase ahí y me chifla si alguien viene. Yo te pido, ¿qué? ¿Qué? ¿Qué pedo? ¿Qué, putito? ¿Qué? ¿O quieres que raje? ¿Quieren que raje y le diga todo lo que hicieron ustedes o qué? ¿Qué? ¿Qué hicimos? Ah, no sé, mi amor, cabrón. ¿Cómo que qué hicimos? Encarrílemela bien, cabrón. Si no, le llamo al pinche carnicero para que le filete los huevitos. ¿Cómo la ve, princesa? Órale, pues es de volada, güey, ya. No. Párala, güey, que no me la quiero más. Órale, agárrala. Pero agárralo bien, cabrón, que no me la quiero madrear. Yo ya no tuvo nada que ver en esto. Chico, se calle ese pendejo. Pero es que fueron chico, ellos. ¡Que te calles, chingado! ¿Viste por qué lo dejas ir? Es tu culpa todo esto. No. Ya después de esto ya nos vamos. Nunca regresamos, me cae. No, no. Más va a llorar de que me la vuelva a enchorizar, pero ni. Órale. Enchiga, que se me arruga. Cierra los ojos. Cierra los ojos. ¿Qué me ve? Me está mirando, pinche perverso. No me chingáis sus jetotas. Vale. Hija de su pinche madre, pinche vieja pepachueca, cabrón. Agárrala bien, puto, que no se esté retorciendo. ¿Qué pedo? ¡Aquí está Chillamil! ¡Qué pedo! ¡Cállese, güey! ¡Cállese, cabrón! ¡Ven para acá, pendejo! ¡No, no, no, no! ¡Cállese, cabrón! ¡Cabrón, ven! ¡No! ¡Ah! Guerristas, ¿no? ¡Pendejos! ¡Ay! ¡Hija de la verga! ¡Váyanse! ¡No! ¡Váyanse a la verga! ¡Los dos pinches guerristas! Suéltame, güey. Suéltame, cabrón. Perdón, carnal. Perdón, carnal. Perdón. Perdón. Me tengo que ir. Me tengo que ir. Cabalera, vámonos. Thank you.
Se lo llevó Diosito, mija. Llora, hija, no te aguantes. Pero sonríele, chinga. Entonces, ¿a dónde quieres ir? A donde tú quieras. Mazatlán, Acapulco, a Tijuana. Podemos hacer lo que queramos. Nadie nos la va a hacer de pedo ya. Noel, ya sé. Vámonos a Las Vegas. Vamos a Las Vergas.